من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعظم علينا المنة بأن أدركنا شهر البركة والرحمة، فكانت نفوسنا بالصلاة والصيام والقيام مطمئنة، وفرض علينا الصوم ليكون حصنا لنا وجنة، وأغلق أبواب النار في هذا الشهر وفتح أبواب الجنة. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد قائد الخلق وصاحب السنة وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, лераме йижарий, вай хьалха дӀадаханчу деношкахь хьахадира хӀара мархий бутт, хӀара шахӀрул Къуръан. Къуръане бутт бу хӀара, Къуръан шен чохь дукха деша дезаш бутт бу хӀара, Къуръанан ойла ян езаш бутт бу хӀара. АллахӀу субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь вайга беш болу кхайкхамаш алсам ойла ян езаш бутт бу хӀара. Тахана вай доцца цхьана аятийн маьӀнага ойла йийр ю-кх вай, Делан пурбанца. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь, Сурату Шуъара: إنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. Баккъала дуьне Ӏалам кхобуш кхиош волчу Дала доссийна ду хӀара Къуръан. نزل به الروح الأمين. Тешаме долчу сино, то есть Жабраил малико доссийна ду иза, على قلبك, хьан дагана тӀе. لتكون من المنذرين, хьо нахе диканиг де олуш, вониг ма де олуш хилийта. بلسان عربي مبين, билгал болчу Ӏарбойн маттахь. ХӀинца хӀокху аятан вай цхьа жимма тадаббур йича, хӀокху аятехь дукха хӀумаш вовшахкхетта. Вовшахкхетта долу хӀумаш хӀун ду хьуна аьлча, то есть дозаллаш ду-кх уьш. ХӀара хӀокху аятехь АллахӀу субхьанаху ва таӀала ХӀокху аятехь Дала билгалдеш дерг хӀун ду, мархий бутт чохь доьссинарг уггар сийлахь долуш долу жайна ду Къуръан. Уггар сийлахь долуш долу жайна, уггар сийлахь долчу малико доссийна ду иза. نزل به الروح الأمين. АллахӀу субхьанаху ва таӀала: إنه لتنزيل رب العالمين. АллахӀо доссийна ду иза, Къуръан, уггар сийлахь жайна ду иза. Хьан доссийна иза? نزل به الروح الأمين. Жабраил малик ду, уггар сийлахь долу малико доссийна ду иза. Уггар сийлахь волчу стагана тӀе доссийна ду иза, Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. ТӀаккха оцу Мухьаммада, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дегӀаха Дала и Къуръан тӀедосса уггар сийлахь йолу меттиг билгалйина, على قلبك, хьан даг тӀе аьлла. Делан Элчан тӀера уггар сийлахь йолуш йолу меже хьахийна Дала хӀокху аятехь: على قلبك لتكون من المنذرين. Уггар гӀоле долчу умматан. Дала хӀун боху? كنتم خير أمة أخرجت للناس. ГӀоле долу уммат ду шу Дала нахана даийтина долу. Диканиг де олуш, вониг ма де олуш, АллахӀца ийман дуьллуш аьлла. ГӀоле долу уммат пайхамар уммат ду, المنذرين, диканиг де олуш, вониг ма де олуш болу. ГӀоле болчу, уггар говза болчу маттахь, Ӏарбойн маттахь доссийна ду иза. Иштта маьӀнаш ду-кх хӀокху доцца долчу аятехь вай ойла йича, цу чуьра хьаэца пайданаш. Оцу Веза хилла волчу Дала Къуръан деша ма деза, деша а доьшуш, цунах пайда оьцучарах дойла вай. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.